Comenzamos friccionando las manos para generar calor y de esa manera hacer un masaje suave sobre la nuca. Friccionamos nuevamente las manos y vamos a hacer un masaje suave en la base de la nuca. El masaje lo vamos a realizar a nivel del punto 20 de vesícula biliar. Este punto está ubicado en el hueco que queda entre el trapecio y el esternocleidomastoideo a nivel occipital. Continuamos relajando los músculos suboccipitales con un masaje transversal. Estos músculos pequeños pero potentes trabajan de forma sincrónica con la visión y son muy importantes a la hora de aliviar las tensiones a nivel cervical. Continuamos con una relajación del músculo temporal. Este músculo se encuentra ubicado por arriba del pabellón auricular y es, junto con el macetero, uno de los principales músculos de cierre de la boca. Una vez que hayamos relajado la parte más superficial de este músculo, vamos a ir buscando con nuestros dedos algunas fibras que estén más contraídas y más dolorosas. Una vez que las encontremos, nos vamos a quedar allí haciendo masajes circulares hasta que relajen, hasta que sintamos que esa tensión afloja. Ahora ya relajamos la parte superficial y la parte más profunda y estamos listos para hacer un stretching del temporal. Tomando punto fijo con el talón de nuestras manos a nivel de la sien, traccionamos hacia arriba con las manos al mismo tiempo que abrimos la boca. Esto lo repetimos varias veces. Una vez que logramos relajar el músculo, nos vamos por debajo del hueso malar, tomamos un contacto con el talón de la mano y hacemos lo mismo. Traccionamos hacia arriba y abrimos la boca. Esta vez vamos a estar trabajando sobre el músculo macetero. Una vez más vamos a buscar con nuestros dedos puntos tensos, fibras que estén más contraídas a nivel del macetero. Allí donde haya dolor o tensión nos quedamos masajeando de forma suave. Si te cuesta encontrar el músculo, lo que podés hacer es cerrar la boca bien fuerte y de esa manera vas a ver cómo el músculo aparece y se hace más notorio. Nos vamos ahora a trabajar el piso de la boca. Vamos a realizar fricciones partiendo desde la línea media hacia atrás. En la medida que puedas, trata de profundizar cada vez más el contacto. Por último nos dirigimos hacia el esternón con ambas manos. Exhalamos bajando la cabeza y traccionamos hacia abajo con las dos manos. Hacemos varias respiraciones intentando llevar cada vez más hacia abajo el esternón y luego, tomando punto fijo en el esternón, levantamos la cabeza mientras exhalamos. Repetimos la maniobra varias veces. Bajamos la cabeza, traccionamos hacia abajo, fijamos el esternón y levantamos la cabeza. Con este ejercicio finalizamos la secuencia. Te propongo que repitas estos ejercicios varias veces al día. Vas a lograr una mayor relajación y una mayor amplitud articular en la medida que los practiques.